Odakle da znam? Pa daj proviri. Ti proviri. Ti proviri. Ma ti Čisto je. Sigurno? 100%. Nema pasa? Nema nikog. Ni morskih, ni kopnenih. Toliki kit, a toliko te strah. Svašta od tebe. Jesi ti vidjela kolike oni imaju glave? Tolike glave, a u njima ništa. A tek njihove njuške. Ajme meni. Je, da, pola zubi im je trulo. Ti psi nikad nisu čuli za pastu za zube. Hoćeš da te čuju? Dosta s tim pekmezanjem. Možemo li nastaviti? Moramo vježbati za nastup. A da ipak odgodimo probu. Ajmo, dečki, nastavljamo dalje. Možemo? Udri! Pleši, pjevaj, morske pse potjeraj. Pleši, pjevaj, morske pse potjeraj. Pse potjeraj i glasno zapjevaj. Pse potjeraj i glasno zapjevaj. Daj još jednu! Hajde, Đuro, nek rade peraje. Hajde, Đuro, nek rade peraje. Neka pjesma do sutra potraje. Neka pjesma do sutra potraje. Iu! Ja sam Bečar i Slavonska Lola. Ja sam Bečar i Slavonska Lola. Volim plesat sva panonska kola. Volim plesat sva panonska kola. Gle ti ovo, mala morska ekipica ima tulum. Dečki, jesam ja govorio dalmatinski? Zar nisam rekao da nema tuluma ako mi ne sviramo? Pa onda ti jedini nisi shvatio, Đuro. Da ne kažem, Đuka. Znaš li ti tko sam ja? Tko je bio moj djed? Moj djed bio je glavna faca Panonskog podmorja. Nema tko se njega nije bojao. Utjerivao je strah u kosti svakog panonskog bića. Jer je bio strašan i velik. Veći od tebe? Naravno da je bio veći. Ja još rastem, zato sam ovakav. Mislim, nisam loš, ali treba mi još... Dobro. Nema svirke bez nas, jasno? Đuro, jesi dobro? Što su ti napravili? Anice, Jesu te udarili? Gdje te boli? tu me boli. Daj da vidim. Ajme meni, majko mila. Što je, Anice? Što je bilo? Pa, kao da imaš neku bocu u repu. Imam što? U pomoć! U pomoć! Da su mi sad kokice, mogla bih ovako do sutra. Što je to? Čini mi se da je boca. Boca? Boca! Obična boca! Ima nešto u njoj. Daj da vidimo. Pusti mene. Daj to meni. Karta s blagom. Vodena kosa Slavonskog gorja. Šuma s morskim nogama. Gorsko oko. Livada i sna. Tamna stran... Što bi to moglo biti? Tamna strašila? Ma nisu valjda strašila. Sigurno znači tamna strankinja. A što bi značilo tamna strankinja? Sigurno nije. Možda je tamna strina. Joj, kakva strina te spopala. Možda je tamna struja. Wow! Ma što wow? Ovo je wow! Pa spuštaj me dolje! Vi leptiri jedni! Spuštaj me dolje! Vraćaj mog frenda! Đuro, vrati se! Pa ne mogu, Anice! Hej, vi! Spustite ga dolje! Đuro! Đuro! Kud me vodite? Ja bih kući. Jesam ja dobro čuo?
Netko je rekao livada iz sna? Nisam ja. Anica je to rekla. Nisam ja. Nju uzmite. Smiri se, opusti se. Hoću. Čim mi netko objasni što se događa. Stara legenda kaže da čim netko kaže livada iz sna, pokreće se lov na blago. Mi se budimo iz dugog sna i moramo pomoći tome nekome da pronađe blago. Pa onda otmite tog nekog, a ne mene. Ja sam obični kit. Naprimjer, uzmite si Anicu. Ona i onako ničem ne služi. Đuro, čekaj, evo i mene! Ajme, valjda me nije čula. Wow, gle ono, vidi ovo. Wow. A što je ovo dolje? To je vodena kosa Slavonskog gorja. Ova najveća rijeka zove se Orljava. U njoj i oko nje kriju se mnoge biljne i životinjske vrste. Crveni mukač, gatalinka, barska kornjača, školjkaš, obična lisanka. Kratki odmor 5 minuta, odmah krećemo dalje. Gle što sam pronašla, školjku. Sigurno je neki biser unutra. Otvori je. Joj, daj meni. Pusti, ja ću. Očito nećeš. Daj meni. Meni daj. Vidio sam da su otišli gore. Pa što ima gore? Jeste vi ikada bili gore? Niste? Nisam ni ja, ali oni su otišli gore. Neki helikopteri su ih odveli gore. Znate što? Idemo i mi gore. Pomozite mi. Može li gore? U školjci sam pronašla neki odvratni zub, a ne biser. Može gore. Ja nisam pronašao niti školjku, niti zub, niti biser. Dobro, a gdje smo sada? Upravo prelećemo Gorsko oko. To je Sovsko jezero, dio Panonskog mora. Okolica obiluje drvećem hrasta, graba, kitnjaka i jasena. A poseban stanovnik Gorskog oka upravo je jedan mali slatkovodni puž. Ko je brz kao puž? Ko je brz kao puž? Juhu! Mama, mene je strah! Što je ovo dolje? Kakve su ovo trave i duguljaste vode? Kakve su ovo kamene gromade? Halo, maslačak, uspori malo! Meni uopće nije jasno. Zar ovo nije potraga za blagom? Nigdje ja ne vidim potragu, niti vidim blago. Uostalom, kakvo je ovo zeleno more? I to je suho more. Ovo je naše odredište. Kako to mislite? A što ćemo mi? A blago? A potraga? A potraga? Sad sam ja to pitala. Ovo je moj dom. Naš dom. Ovo su naši leptiri. Prijeti im izumiranje. Posebno močvarnom plavcu, šarenom veu i Apolonu. Prekrasni su. A tko ih želi uništiti? Ljudi koji nije briga za prirodne ljepote. Pa ti ljudi nisu normalni. Zašto im netko ne kaže da prestanu? Pokušavamo svi, već tisućama godina, ali kao da ne čuju. Vodi me odmah. A kamo? Tim ljudima, da im ja nešto objasnim. Veliki ljudi te neće poslušati, ali mali ljudi bi možda i mogli. A ima i velikih i malih ljudi. A koliko su veliki ti veliki ljudi? Eno ih, vidim ih. Kuda oni idu? Ma ne mogu oni samo tako hodati bez mog znanja. Požurite! Au, tako mi pera!
Kaj ovo boli? Što je ono? Stanite, mene je strah. Ne, mene je strah. I mene je strah. Ali i mene je strah, Anice. Sjećate se one karte s blagom koju ste pronašli? Aha, pa zato smo i ovdje. Ali jedan dio je nedostajao, ili tako? Da, onaj gdje piše tamna strina. Nije sigurno tamna strina. Pisalo je tamna strana Panonije. Tamna strana? Panonije. To zvuči tako strašno. Zvuči, ali me sad baš zanima što je to. Samo vi krenite, ja sam iza vas. Hajde, Đuro, ovo je obična špilja. Sigurno? Najsigurnije. Anice, ništa ne vidim. Ni kod mene nije ništa bolje. Wow, nadam se da ne krizu. Gle, Đuro, baš čudna neka rupa. Daj da vidim. Moj djed! Što ti radiš ovdje? Kako si uopće došao? Ono je moj djed. Kakav djed? Čiji djed? Pa moj djed. Eno ga. Velik je bio. I opasan, kažu. Kažu da mu je na kraju života ostao samo jedan zub. I tko taj zub pronaći će blago. Je li to ovaj zub? To je zub mog djeda. Pronašla si blago. Pokaži mi, gdje je blago? Ne bih ti pokazala ni da se pretvorim u patku. Daj mi taj zub. Kaži mi blago. Ljudi, hej, ljudi! Ne dam ti! Kome ćeš dati? Ljudi, prestanite! Ovo je blago! Ništa ja tu ne vidim. Jer ti te šiške idu u oči. Ovo je blago, ljudi! Ovi mali ljudi unutra koji uče o nama, o tvom djedu, o leptirima, školjkama, razumijete? Mi smo blago o kojem oni uče. Ja možda jesam kit i možda više ne živim na ovom području. Ali ti mali ljudi uče o meni i vama. O ugroženim leptirima, o slatkovodnim puževima, o rijekama ovog područja. Onda, kad oni to nauče, oni to prepričaju svojim malim ljudima. I tako nas nikad ne zaborave. Ne bila ja kornjača, imaš ti pravo. Iskipavanje! Doviđenja! Kakva avantura! Mislim da ovo zaslužuje jedan tolum! Dečki, ajmo! Pleši, pjevaj, morske pse potjeraj. A neće moći ove noći. I mi želimo svirati i pjevati. Dečki, ribe, morski psi, ajmo svi! Sva su blaga meni jako draga. Sva su blaga meni jako draga. Al ovo blago najviše mi drago. Al ovo blago najviše mi drago.